G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui tehˆ hpehꞈ ve yoˬ meh. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ chaw, hkui peu-eˬ chaw, k'oˆ peu-eˬ chaw, hpu shiˍ ceh, hpu shiˍ haꞈ ve. Chi pa G'uiˬsha haꞈ ve awˬ tehˬ na ngaˬ hui hk'aw cawˬ chehˇ leh naˍ, teˇ g'aˇ teˇ chi pun teˇ pun taˇ kaꞈ teˇ peuˬ k'o ngaˬ hui teˇ hinˉ awˬ ngaˬ hui hkui g'a ve, teˇ shehˉ kaꞈ va ciˉ dawˇ nyi la leh, teˇ laˬ kaꞈ law k'o leh ngaˬ hui maˇ dawˇ tawˆ naˉ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ tehˬ na haꞈ ve yonˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui te laˇ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chaw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lonˉ maˬ tehˆ tuˬ ve chi. A shaꞈ teꞈ k'o nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ ve nyi ma k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve, awˬ yanˇ kaꞈ oˇ gaˬ meh, awˬ htaˇ k'o, awˬ htaˇ awˬ piˍ hk'aˇ tcuhˉ tiˉ nawˬ a shaꞈ taˇ te ve le. Awˬ htaˇ nawˬ awˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha chi nawˬ a teˇ nyi peuˬ teˇ nyi baˬ laˇ gaˇ ve, oˇ ve nawˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve naˉ, G'uiˬsha gu laˇ ve ceh. G'uiˬsha yawˇ yaˇ paˍ miˇ a gu tuˬ awˬ pon, nyiˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve teˇ maˬ ma le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu. Daꞈ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liꞈ hpu. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh awˬ ha hpu G'uiˬsha chi maˬ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui a pa te chehˇ le. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ paˍ miˇ a gu chehˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ leh teˇ nyi awˬ shiˉ awˬ ka maˇ g'a ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ G'uiˬsha. Nawˬ htaiˍ hkawˇ g'a peuˬ kaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka maˇ g'a k'o a le, htaiˍ hkawˇ ceh g'a leh tawˇ pa naˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ meuˇ kaꞈ nawˬ baˆ teˇ maˬ ceh g'a leh, teˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh haꞈ k'awˇ chehˇ ve chaw le, chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ laˇ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ chaꞈ nyi le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ shu hk'oˆ ve kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ puiˉ le. Teˇ ehˍ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˆ puiˉ ve le. Chi hk'e te hpehꞈ chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw hkui laˇ gaˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ haˍ ve le. Chi pa taw a shu nyi ma htaꞈ hk'aˇ, nawˬ paw htaˇ nyi ma geh puiˉ te leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh shaˍ te shaˍ teˇ geh te cawˬ la tuˬ le. Nawˬ bon puiˉ k'o teˇ geh te dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ la tuˬ le. Nawˬ nyi ma luˬ puiˉ k'o, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ k'o shaˍ te shaˍ G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, chi hk'e nyi ma htaꞈ hk'aˇ a shu awˬ to ve kaꞈ chaꞈ nyi sheˍ awˬ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htawˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ bon yehˬ taˆ ve le, 51 shiˉ awˬ hk'aw 51 shiˉ hk'a dehꞈ gaˬ chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh nawˬ dawˇ cawˇ hk'e le le, G'uiˬsha, G'uiˬsha pawˆ maˬ cehˬ cawˬ nawˬ dawˇ cawˇ hk'e le, nawˬ dawˇ cawˇ g'a te a, ha lehˬ te a le, nawˬ ve nyi ma a lo le cawˬ caˆ teˇ maˬ ceh yuˬ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ naˍ, chi hk'e ve chaw yaꞈ ehˉ ceh, ve awˬ hk'aw lo yaꞈ ehˉ, nawˬ ve nyi ma a lo yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ yaꞈ ehˉ teˇ shiˍ ve hk'aw lo, chaw lo ngaˬ yaꞈ nyi le nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ Hkriꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma htaꞈ hk'aˇ hk'aw ngaˬ teˇ geh teˇ nyi laꞈ chehˇ laˇ, gaˬ laꞈ chehˇ laˇ k'oˆ chi, a shu awˬ to kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ taˆ naˍ le, g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi chi k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ suhˉ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ a loˍ tuˬ loˍ ve le. Teˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aw awˬ miˬ awˬ suhˉ ceh k'oˆ chehˇ ceh, miˬguiˬ hk'oˆ ceh awˬ suhˉ awˬ hk'aw cawˬ te leh, yaꞈ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ kaꞈ shawˉ k'awꞈ hpaꞈ nyi k'awꞈ piˍ hpehꞈ k'ai te le. Chi k'awꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ piˍ hpehꞈ k'ai te le. Awˬ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ na G'uiˬsha k'awꞈ te cawˬ ve le chi htaꞈ. Cawˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyiˇ nyi chi hk'awꞈ k'o ngaˬ hui cawˬ daꞈ ve Yaꞈ sheh awˬ hk'aˇ htaꞈ liꞈ hpu a cuˇ leh a htoꞈ ma ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ le. Daꞈ ve G'uiˬsha ve paw hkuˇ le. Kaˇlaˇ liꞈ hk'aw lo hk'e k'oˆ a le k'o ngaˬ hui tawˇ pa royal maˇ laˇ k'o le, ngaˬ hui chi jawˇmawˇ hawˉ hkanˇ tiˉ caˉ daꞈ ve tawˇ pa yehˬ k'o, Kaˇlaˇ hk'aw chi teˇ hk'aw cawˬ ve, oˇ hk'e ve yehˬ k'o ngaˬ hui a jawˇmawˇ ve le paw hkuˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ a ngaˬ a shaꞈ teꞈ paw hkuˇ k'oˆ htaˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon nawˬ paw hkuˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ cawˬ ve awˬ pon ngaˬ hui tawˇ pa le, paw hkuˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, paw hkuˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo te leh, miˬguiˬ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ le, G'uiˬsha cawˇ daꞈ hk'aw daꞈ tuˬ te ve kanˉ le. Chi pa taw ngaˬ hui a nyi ngaˬ hui G'uiˬsha cawˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ tuˬ kanˉ te chehˇ kaꞈ oˇ miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ teˇ hk'awꞈ te chehˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hawˉ lo G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve chaw ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve htaˇ hk'oˆ lo ngaˬ k'awꞈ ce leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ gaˇ ve chi le k'oˆ ve mehˍ. Le chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ peuˇ hk'aˬ ma ma heˆ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, 2026 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la htaˇ yawˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ yaꞈ k'aw hk'aˇ hk'e ma le, moˬ hkuiˇ dawˬ, moˬ taˇ maˇ taˇ k'o moˬ hkuiˇ dawˬ a htaˇ te le. Ngaˬ hui taˇ maˇ taˇ k'o mvuhˇ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve mvuhˇ nyi chiˇ ve k'aw ve aꞈ, le koˍ piˇ tuˬ ve, le maˇ g'a chiˇ la tuˬ ve, haw ve chiˇ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o a miˬ hkuiˇ dawˬ, a miˬ hkuiˇ dawˬ a htaꞈ te pa piˇ le. Awˬ lawn k'o, shehˆ nyi awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, vuiˬ hk'e le ve, aˉ chi hpu tawꞈ ma hk'e ve, chi k'o laˬ haˉ kaꞈ suh la ve awˬ ceuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ ngaˬ hui nyi nyi le, gawˬ kuiˬ aꞈ kehˉ k'aw kuiˬ ve to nuˇ to shaˆ shiˍ leuˉ leh, awˬ tawꞈ ma hehnˇ ve chi, cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ nyi teˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, gawˬ kuiˬ ve, gawˬ kuiˬ ve chaw awˬ tawꞈ ma tcuhˍ tcuhˍ maˇ cawˬ le. Chehˇ kaꞈ maˇ awˬ maˇ chehˇ g'a gawˬ kuiˬ chaw, ngaˬ hui shaˍ haw k'o shaˍ haw leuˉ leh k'aw kuiˬ shaˍ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ te leh, awˬ tawꞈ ma shaˍ hehnˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shehˆ nyi hk'aw tawˆ la htaˇ, haw jaˇ kuiˬ chiˇ jaˇ kuiˬ awˬ suhˍ awˬ tawˆ la teˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve lehˬ, vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yawˇ hui maˇ g'a htawˆ tuˬ ve lehˬ, to nuˇ to shaˆ cawˬ k'awꞈ g'euˆ k'awꞈ ve, chi pa taw, bon kaˬ lo vuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ chi hpu tawꞈ ma teˇ hpaˍ tawˆ la maˇ gaˬ, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ g'euˆ, G'uiˬsha ve k'awꞈ g'euˆ cawˬ chehˇ pa taw lehˬ, yawˇ hui a oˇ yawˇ k'awꞈ ca caˇ g'a caˇ leh chaw htaꞈ kaꞈ cheꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ve teˇ hpaˍ tiꞈ laˇ pa taw tawˆ la maˇ gaˬ. Yaꞈ nyi 2026 awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ vuiˬ hk'a shuˍ ve, aˉ chi hpu tawꞈ ma hk'a shuˍ ve, ngaˬ hui te yuˬ laˇ gaˇ te shuˍ shaꞈ laˇ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, chi awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uˉ nawˬ teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ lawn ceuˬ nawˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu sawˉ ngaˬ hui awˬ lawn yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai ve vuiˬ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ chi ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ gaˇ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve neˇ Saˍtanˍ te yuˬ gaˇ ve, neˇ Saˍtanˍ bawˆ chehˇ ve hkaˆ ce ce, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ tawꞈ ma ngaˬ hui hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ g'euˆ chi ngaˬ hui haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ cawˬ g'a heˆ laˇ? Maˇ cawˬ g'a. Yaꞈ nyi a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ leh teˇ g'aˇ nyi bawˬ daꞈ ve nyi caˇ daꞈ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o ngaˬ hui lehˬ, chaw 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 te daꞈ htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ nyi htaˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ htaˇ caˇ chehˇ ve lehˬ, nyi bawˬ daꞈ chehˇ ve hpaˍ cawˬ teˇ tehꞈ k'o, teˇ yawˇ aꞈ hk'e naˉ ve teˇ hk'e te g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ, nyi ve teˇ htaˇ teˇ yawˇ aꞈ teˇ ehˉ suhˍ lehˬ, maˇ k'oˆ lehˬ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo toˇ k'ai, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo pa k'ai leh, toˇ k'ai leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve ce. Chaw liꞈ hpu hk'aw awˬ chawˇ te daꞈ ve k'o chaw vaˇ kuiˬ lehˬ, teˇ chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o awˬ chawˇ te leh teˇ hpawˇ k'o lehˬ te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi bawˬ daꞈ chehˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ suhˍ lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'euˆ k'oˆ chehˇ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ g'euˆ chi a htoꞈ ma caˉ daꞈ le ceh teˇ g'aˇ nyi hk'e leh k'awꞈ te chi te shu haꞈ caˇ ve nyi bawˬ ve chi a naˆ hoꞈ ve caˉ daꞈ ce lehˬ, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ paˍ a shaꞈ teꞈ chaw awˬ g'euˆ caˉ daꞈ ve. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ haꞈ k'oˆ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ nawˬ caˇ chehˇ k'oˆ ve chaw awˬ g'euˆ k'awꞈ maˇ chehˇ ve, naˆ hoꞈ k'awꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ Saˍtanˍ ngaˬ hui kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ taˇ piˇ ve. Ngaˬ hui caˇ paˍ shehˆ ceuˬ cawˬ ve le, teˇ maˬ teˇ g'aˇ Saˍtanˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le, miˬguiˬ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ ve hk'a heˆ uiˍ jaˇ ve chaw, awˬ htaꞈ hpawˇ nyiˇ maˬ aꞈ kehˉ kaꞈ kawꞈ tuˬ cawˬ ve chaw, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to ve, nawˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh yaꞈ la htaˇ ve chaw awˬ piˍ ve awˬ tiˉ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ to chi maˇ shiˍ sheˍ pa taw, co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ g'a kaꞈ lehˬ, awˬ to ve chi teˇ maˬ nyi ma htaꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, nyi ma uiˍ ve ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve a shawˉ k'o dawˇ nyi ve, a shawˉ k'o a shaꞈ teꞈ ve, chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ awˬ pa pawˆ ve caˇ paˍ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ hk'aw, neˇ Saˍtanˍ maˇ cawˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ hk'aw g'aꞈ k'oˬ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha hk'aw k'ai Le G'uiˬsha cawˬ, G'uiˬsha tuˬ kaꞈ maˬ prophet lonˉ Saˍmo-eˍlaˆ hk'e te ca leuˆ tcuh ve Yeˍsehˇ ve yaˇ. Oˇ Yeˍsehˇ ve yaˇ, aˉ hk'aw chehˇ leh nyi htaˇ uiˍ hk'e bon hk'e awˬ hkiˇ awˬ na daꞈ ve ceˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve. Le, naˍ baˆ k'oˍ piˇ a te taˇ G'uiˬsha maˇ maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Hk'a peu-eˬ te leh dawˬ yaˇ maˇ cawˬ laˇ Saˍmo-eˍlaˆ teˇ htaˇ cawˬ ceh teˇ g'aˇ k'o, shu kehˉ uiˍ hk'e bon hk'e maˇ cawˬ ve. Le awˬ viˉ paˍ hui kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ a shu le Daˍviˆ. Le Daˍviˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaˇ Daˍviˆ awˬ nyi paˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi liꞈ hpu nyi htaˇ awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ chi leuˉ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kehˉ cawˬ te le, G'uiˬsha nyi g'a chi teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ceh te le, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi ma ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la chi le G'uiˬsha awˬ nyi paˍ leh, awˬ haˉ teˇ g'aˇ ceh cawˬ ve le, Beˇyaˍmenˍ k'oˆ ve. Chaw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ viˉ paˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ma leh awˬ nyi paˍ, chaw leh G'uiˬsha hk'a leh yehˇ g'a leh g'a te le, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ te leh biˇ la tuˬ teˇ g'aˇ ve hk'a maˇ biˇ le. Chaw leh G'uiˬsha chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aw lo yuˬ ve, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ a shu le Hkriꞈ yaˇ awˬ pon k'oˆ ve. Hk'e k'o chaw leh ngaˬ hui paw hkuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh paw hkuˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, maˇ mehˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ chaw. Yaꞈ nyi laiˉ k'aw laiˉ k'aw G'uiˬsha naˍ maˇ hpaw-e, naˍ maˇ hpaw g'a leh, leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yawˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha naˍ maˇ hpaw-e. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui naˍ maˇ hpaw ve k'o chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui pehˆ ve leh awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Naˍ maˇ hpaw-e chi teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˍ hk'aw ngaˬ hui lehˬ, chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ te leh, ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve naˍ maˇ hpaw-e teˇ hpaˍ chi, nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ teˇ te maˇ hpehꞈ leh, naˍ maˇ hpaw-e teˇ hpaˍ nawˬ hk'aw lo cawˬ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ maˇ hpaw-e chi nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ hpaw-e mehˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ ve a yaꞈ awˬ hk'aw cawˬ sheˍ. Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ nyi ma naˉ lehˬ, Sawˉluꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ hpaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aw maˇ na, yawˇ dawˇ hk'e te te ve awˬ leh meuˇ, awˬ hoˉ lehˬ hpehꞈ ve jawˇmawˇ lehˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ hpaw chi mehˉ k'ai teˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ hk'aˬ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Daˍviˆ a shu tuˬ tiˉ g'a ca ve le. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ maˇ toˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a kaꞈ, ca ma lo cawˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'o chi teˇ maˬ chi a yiˇ jaˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'a leuˆ yuˬ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ maˬ caˉ daꞈ leh hk'e lo awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ, chaw yaˇ leuˆ yuˬ ceh hpehꞈ leh, G'uiˬsha naˍ maˇ hpaw maˇ cawˬ ngaˬ hui k'awꞈ tuˬ cawˬ ve le. Ca lo awˬ tehˬ na G'uiˬsha naˍ maˇ hpaw ve k'oˆ htaˇ, chi teˇ maˬ chi a yiˇ jaˇ le teˇ hpaˍ. Ca lo ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le cawˬ G'uiˬsha ve naˍ maˇ hpaw ve lehˬ g'a te ve, naˍ maˇ shehˆ ve, oˇ ve cawˬ naˍ maˇ hpaw ve a yaꞈ piˇ ve, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ ve, te tuˬ kanˇ kaꞈ piˇ ve, leh yawˇ hk'aw lo G'uiˬsha kanˇ paˆ kaꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ le. Ca ma lo cawˬ lo ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui nyi htaˇ, lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ lo g'a mawˬ leh k'oˆ htaˇ, heh puiˉ hk'aw leh teˇ chi suhˍ teˇ leh hiˉ k'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ chi nyiˇ ceuˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve cuˇ fuiˍ taˍ yuˬ la ve cuˇ fuiˍ taˍ lehˬ, tawˇ paˉ Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ k'o cuˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ yuˬ la. Lehˬ Ruˇbeˍ awˬ ceuˬ k'o cuˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ yuˬ la. Iˉsaˍkaˍ awˬ moˍ teˇ maˬ yuˬ la. Teˇ chi nyiˇ maˬ teh ve, teˇ chi nyiˇ maˬ teh htaˇ, shawˉ pawˍ hk'e ca nyi leh ceˇ, a shu ve, a shu a leuˆ yuˬ le G'uiˬsha, Aˍronˍ ve cuˇ fuiˍ taˍ. Cuˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ leuˆ yuˬ htaˇ G'uiˬsha nyi teˇ htaˇ hpehꞈ hpehꞈ la ve cuˇ fuiˍ taˍ oˇ ve awˬ tuˬ tuˬ la ve ceˇ, leh awˬ veˆ veˆ la ve ceˇ cuˇ fuiˍ taˍ ve teˇ maˬ, leh cuˇ fuiˍ taˍ ve teˇ maˬ awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Awˬ veˆ veˆ leh awˬ tuˬ tuˬ leh awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ chaw miˬguiˬ maˇ heˆ k'o hk'e te nawꞈ la le ve. Maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi cuˇ fuiˍ taˍ ve htaˇ awˬ suhˍ k'aˉ tawˆ leh suh ve awˬ ceuˬ yoˬ maˇ naˆ teˇ pawˆ htaˇ, suh leh dawˇ law kuiˬ ciˉ kaꞈ hk'aw hk'e te, ngaˬ hui iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ veˆ veˆ la tuˬ chaw a shu kaꞈ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ te chehˇ yaˇ k'o, miˬguiˬ htaꞈ g'a tuˬ htaˇ g'a hpehꞈ la ve te maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ cuˇ